Hello, hello. Lamka khopi sunga dia thu kipahhuai leh thil thak. Lamka Times Daily Newspaper in online subscription September kha in pan khe ta ding hi. Digital era ah lut ta i hih man un bangkim phone tungtawn a et leh muh baihsam kisa chiat ta hi. Lamka Times in leng hard copy newspaper a paipih kawmkawm un online tungtawn in PDF in news pe khe ta ding uhi. Huai dingin newspaper hard copy kha khat a a lak man 200 ahih lai in online a na lak leh 150 kia hi ding hi. Lamka khopi leh i district sunga Lamka Times piak batlouhna mun tamtak om lai a, huailou in state dang leh mun dang a omte'n leng i khopi sunga thiltungte baihsam taka ana theihna ding uh khualna a online subscription a hon pat khiak uh ahi hi. WhatsApp group leh channel khenkhat ah thu kigelhte, thudik leh diklou chihte theihzoh ding hi nawnlou ahih manin RNI register ngat newspaper Lamka Times kuapeuh in online subscription bawl dingin i kingen a. Subscriber te adia WhatsApp group kibawl pen hiai video description ah om ding ahih manin huai ana click inla ana join lechin thuchian bangkim huai ah felfai taka om ding ahi. Kitawsawn a kipanpih ding in i kichial a, i laipau kepbitna khat leng hong hi ding ahih manin kuapeuh in panla chiat in hiai Lamka Times Daily Newspaper in online tungtawn a news hawmkhiat a sawm pen uh ana subscribe sin himhim mah dih. Na kisik het kei ding